armato di bruno, eh? Coglione Crisis 2 Quante ore? Eh, sulla play non... Chi hai preso, Ale? Hide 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 Oh no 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 Però mi aveva raggiunto il grado massimo Damiano è comunque l'unico medico giocabile, gli altri niente proprio, ma... Guarda che... Ore che l'hanno nerfato, è meglio! È meglio! Perché è meglio? Perché il vostro lo sottovalto, è meglio! Sì, eh? Sì, eh? Io ho detto non è vero lol, adesso un tipo mi scriverà la Bibbia Ma ti insulta Capisci un cazzo? Oh, dammi dove abito, dove vengo a prendere da casa! Ma è che viene in canale a parlare? Squadrono, eh? That shit team is dead Vabbè ragazzi, se perdiamo è colpa di Daniano Sì È sempre colpa di Daniano Perché è meglio Ma basta, non ho di nuovo i dialoghi È meglio, è meglio senza dialoghi È meglio senza dialoghi È meglio senza dialoghi Perché si è baccato Il prosciutto Ma con quest'ultima patch È meglio Io ce l'avevo prima sto bug Ti puoi più concentrare Ti puoi più concentrare Invece Farmerà, il primo Vai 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 Tontit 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 Non è lontanissimo È Dovremo chiedermi allo che zombie di farci il glaciaio vivo Forca trai è vero, quasi quasi E ci sponderà il culo Sono da sentimento eh No sto spingando Vedo le tracce laggiù T'ha dribblato forte? Minchia se c'è dribblato Semplicemente è velocissimo Guarda bel livello 2 Tadà Chi è la Baceschi? Boh è meglio È la meglio Da me da me Cazzo Ale Ti guardi subito la matrice E' che aggressivo Scappa verso di me Ale Sta provando Guarda Ci sono Doppia matrice Non la devi evitare Veramente Perdale pure Un attimo Non mi curo più sul muro del colosso No la ho fissato Basta Ti faccio 2 Anche da pellet 3 Madonna Meno male che l'ho mollato 30 li faccio con ogni razzo Io oltre gli faccio a pellet Che cazzo vuoi? Meglio così Meglio Dunque È vero Cioè partono tre cure di fila Però Però è meglio Dobbiamo prendere quello Eh ma è ci sia arrivato lui eh No eccolo Basta Ha ha confermato uno assalto Una bestia Minchia Possiamo chiudere qua eh Allarme Qua è chiuso eh Sì a destra A sinistra è chiuso E a destra Oh Minchia ma quanto se ne crede Buau Piazza le torrette qua va Fammi da voi eh No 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 Fagli far danno Engage Prendetelo Prende, no, non me lo fa prendere Vabbè dai, se è scappato è meglio E' a te Bzz, bzz Non sarà Destra-sinistra Centro Sinistra, secondo me Lui chiudo di qua, allora Pensi che ci vuole fare il giro Qua E' là, eh E' confuso Eccolo, ce l'ho davanti Prendi Oddio E' lui che prende me Diversa una cosa Cheg Mardà Eeeh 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 Death fucking morto Eeeh Guarda, è sulla bomba di veleno più le fiamme Più le torrette Eeeh, ma spinto al proio No C'è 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 Eeeh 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 C'è Quanti tanno sta prendendo Eeeh Eeeh Non potrò farci nulla Gag Eeeh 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 Perdi è arrivato con l'ultimo scudo per miracolo praticamente Eeeh Pure l'abilità ma salvato Sì, 27 eh Sta arrivata, sta andando là Ah, quel perk là Oh, l'ho colpito, l'ho fatto sette Sette Minchia No, eeeh No No Granata lanciata Non ho detto che non potevi nasconderti Minchia, scarabba, madonna, derivato sto scarabba di merda Eh, lì dietro, eh Vada grim, vada grim, no, no, scappa Sono regole in seguo Oh, basta, minchia È dall'altra parte della mappa che mi sta segui sto coso Cazzo Vediamo il bonus Sì Cazzo È il tempo qui che altro È 7-18, tra poco il danno Ah, minchia, che è dall'altra parte pure Guarda Sul cazzo adesso Vuoi intornare, eh Che bonus è quello, lì? Ricarica il jetpack del 60% Che a me serve, se l'avessi avuto il jetpack come sarebbe salvato Che, che era? Che schifo Andiamo a camperargli danno? Eeeh Brutta, eh, se... Non c'è anche tanto il tempo No, non c'è proprio il tempo Spudo relay attivato Eh, si, al danno Spudo relay al multi Oh, che è sto qua a vincere col danno 将거 da approvare a... Mhm Sè Per forza Ah, cosa? Toglieri lìUN Eh, ma lui... E' già sconato, eh Eccolo L'ho già preso? Dai, vita No, esatto Eh, tutta la torrette Minchia, ha troppa vita per me Ah, di l'altro andava con me Sì, un cazzotto, ma sono arrivato in distilleria Sì, la lingua attraversa i muri Eh, tanto come fa, eh Eh, non c'è verso Facciamo prima che muoio, magari Sì, è la bucket Ma cosa? Quante skill ha spammato Anche un'altra a fare Eh sì, ha fatto anche me Eh, ma ha buttato giù il drone Non ci lascia restare Marda Ti ho mandato il drone, Ale Eh, no, no, sono morto fisso Marda Oddio, Fred Ce l'ha fatta resistere di po' 25 secondi? La vedo molto dura No, allora stacchiamoci No, no, continuate così Supportate un po' proprio Non si cura un cazzo Ora torna un cazzo In 10 secondi torniamo Io e Fred Ma non si cura un cazzo Scappa, scappa, Fred Non si cura proprio un cazzo Un cazzo proprio Non si cura Vabbè, aveva anche i danni, eh, lui Ma non vuol dire Proprio io vedevo la vita Anche quando non piva Che mi curavo da solo Non saliva di niente Dove siete? Siamo scesi Siamo arrivati State qua Qua è una bella zona A questo punto mi vi ho palato in parnello E vaffanculo Sì, secondo me è ormai la scelta migliore O lui o Val Paladino Regge di più Piazza le torrette Sono un cazzo di nere Ma, vabbè Qua sotto Intanto va a cercare a me questo, eh Ma è stupido Perché ce l'hai già tu e sta Ma quanto picchia Lo possiamo vatturare Madonna Eh, purtroppo è stato tutto Fred Non ho più niente No, ma dovrebbe morire Oh, maddonna Stagli lontano Eh, hai Non può stare lontano Non fa danni Ma secondo me se gli sparate Ce la facciamo Sparategli Ah, tu scappa, ah, tu scappa Andategli dietro Rassami Red O qualcuno Io muoio Tranquillo No È scappato? Sì Cazzo no Bisogna andargli dietro No, sta tornando Sta tornando Sta tornando Grande Coglione No, tanto restavo Grimm A quel punto Non è stata brutta comunque No, no Minchia È una bellissima caccia Cazzo Yes Beh, editala con Shadowplay E con Con un coso Gli metti Lo rendi bianco E Bianco Manca Sì, è azzurrino Minchia Color